Jan lupo di-subscribe channel Batele Plus, sanak. Di-subscribe, di-like, di-komen, di-share. Kalau nak share, nak dibagikan lah. Ha, tu di sanak. Mareh sutradara awak kah? Deh, betul je deh. Oke, sanak. Ca, Ca. Iyo, Yuni. Deh, lah sekolah se wak kini nak, Ca. Deh, itulah, Yun. Capek bana ari raso. Iyo, manga Ca patang salamo sekolah online ko? Deh, sabananyo sekolah online tu, baa yo? Katiko wakatu se sekolahnyo, tapi selain itu mah, buek TikTok dek gai. Deh, buek TikTok lo Ca gai. Lah jadi seleb TikTok lo Ca kini yo. Deh, kayak ndak tahu se Yuni mah. Ko nyo sangko masih libur je dek anak urang nak, Ca. Itulah, lah jam bara ari, alun je ado nan tibo dah, ha. Itulah. Oi. Eh, Embun mah. Masuaklah. Ih, tambah manis. Ih, tambah cantik si Embun ko, nak, Ca. Iyolah, tapi kan pakai barang Korea, VVS ko Garden. Oh. Barang impor. Kau yang murah-murah nak, Ca. Ado dapek gibah pagi? Dapek dari Susi tadi. Susi je baru deh. Manga si Susi tu? Susi tu tadi dia nongkrong berduo samo Andri di WC. Tu nggak tahu. Udah baru pagi kan belum selesai baris tu. Pi dia tu. Tu, lai Embun turuiknyo. Maleh Embun turuiknyo, bekonyo, apa samonyo Embun? Eh, kawan jo anak seleb tu jan sakali-sakali nak, Ca. Iyo. Ndak, malehnyo dia lah Embun, kawan samo kayak kalian ni yang biaso-biaso sajo. Kami sabanta lai ka jadi seleb TikTok nak, Ca. Tingga sudah tu Embun dek kami malah. Iyo, kami lah mentok si Susi lah nak. Eh, iyo. Kok nggak ngajak-ajak? Baru ka mangajak Embun ko. Iyo. Ba, Ca, ajak se, Ca. Hah? Ih, a Embun bawa tu? Caliak. Masker. Eh, pakailah, jaleh urang ko corona-corona kek ko, harus pakai, harus patuhi protokol, Bun. Ih. Pasti barang baru. Dari Cino. Pasti. Weh. Mereknyo OTW. Ih. Yuk, ko harus pakai produk baru sih, Bun, tahu nak, Bun? Iyolah. Ni bukannyo barang Cino, tapi barang Korea. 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 Brand Korea. Ih, iyo rancak warnanyo, nah. Iyo. Nak bali cubo kami. Boleh. Capeklah. Bia kami masang. Oh, ndak, ndak bisa. Assalamualaikum. Siapa, Pak? Salam. Pagi, nak-nak. Pagi, Pak. Pagi, Pak Om. Ah, ma kawan nan lain? Partamo sakolah lu, ndak ado sen, lah kosong sen kursi ah. Sadang lalok nah, Pak. Luponyo kalau kini sekolah, Pak. Luponyo daftar ulang, Om. Apa, Om? Eh, apa, Om? Oke, buat anak-anak semuanya, kebetulan hari ini adalah hari pertama kita sekolah. Jadi, Bapak ingatkan kepada kamu, kita langsung belajar. Sekarang, keluarkan buku pelajarannya lagi. Eh, baa kok baraja se langsuang, Pak? Ndak perkenalkan diri wak ka muko lo, Pak. Iyo, Pak. Biasonyo pertamo sekolah tu perkenalan dulu, Pak. Iyo, Pak. Biasonyo tagak di muko papan tulis tu, perkenalan. Saya anu, situ anu, kamu anu, itu, Pak. Tidak ada. Kita belajar lagi. Tidak ada banyak cerita. Izin, Pak. Izin, Pak, terlambat. Terlambat kamu kedua. Keluar. Eh, awak ka belajar, Pak. Maso iyo hari pertamo lah kalua se? Orang dari tadi lagi. Ya, Pak, maafkanlah kami. Ah, duduk, duduk, duduk lah. Ah, pokok tagak duduak lai. Tapi cepat kalua deh. Tu nak kalua liak. Deh, yo. Eh, tuan, duduak lah nah. Asa bana, Pak lah. Baso bana, baso bana, Len. Wah, meja bang, wah, merek namo siko, wah. Biasa. Di bang. Alah, meja bang muko dek, ah. Di bang, bagi urang meja tu. Aneh. Cak, kursi bang. Apo lah kursi bang, bang? Tu merek, bang. Rasa sih, yo, yo, nak mancari. Gaduah sih. Lah tibo talambek manggaduah lah. Yo, kata-kata itu bang, duduak kalau nak pakai meja bang surang, kursi bang surang, bang. Oke, kita mulai belajar sekarang lagi. Silakan kamu buka halaman 41. Materi kita pertumbuhan. Woi, sabun. Woi, sabun. Apa? Pak, mau cu, Pak. Mau cu. Pergi, pergilah. Cak. Ah, iyo deh, Bang. Hah? Nah. Di, masa di sekolah lah bawa pena, Bang? Iyo. Ciek nyo pena dah dapek dah. Tapi pena teh ciek tu. Esa. Weh, bosan mah. Ndak niat sekolah. Sampai enak ciek. Boleh tak? Boleh kadit ya? Ni boleh lah sudah. Niat banyak ke sekolah tu. Ah, ni. Yun. Yun. Ah. Buku patang. Ako? Buku sabalun libur patang mah nyo. Buku mah, bilo mah nitip buku ko? Sabalun libur, nah, kan buku sinan mah. Mano? Mah, ado dek ini lai, lah lamo. Bang. Itu baju a mah, baju? Sobok, Pak. Lamo nah libur patang, Pak. Sobok, gaya lah. Bebas lah. Mangkonyo sakolah tu bamodal. Baru partamo sakolah, cak ado basuo cara. Baju nak basuo, pena nak basuo, buku nak bakikir kawan kan. Lain nak sakolah. Bisa. Sekolah tu, Pak. Usia luar, Pak. Caliaklah, ndak babaju, ndak bapena, ndak babuku. Modal tu bana, ndak ado nak, Cak. Salah apak balarian juo. Iyo lah, nyo bawa lalok dek apak. Kita taja tadi. Eh, modal lah, Stel lah. Paralu lo kami manyumbang batigo, Bang, untuak modal, Bang. Tas gagah. Iyo, nyo kecek lah. Usia lah kalua dek, Pak. Iyo, Pak, usia lah, Pak. Usia lah, Pak. Usia lah, Pak. Mamanggia-manggia se taruih, bilo ka baraja dek, Pak. Ka sekolah. Nan kini kalua. Nak kalua, eh. Malu, Pak, sabagai laki-laki dengan tampilan awak nak sekolah di luar. Tadi Pak suruah awak kalua tu masuak je. Kini Pak suruah awak kalua je. Oh, panjawek bana, mandang-mandang handphone lah jadi preman gadang lah dia. Pak ngareh-ngareh je. Kalau nak namuah awak kalua, Pak kalua. Awas. Kalua, Pak. Biar awak jadi guru lai. Eh, lah pintar, leh. Pak kadang bola-bola. Dia kau BP, Pak. Apa bola tu? Pak Wali, Pak Dudung, eh? Kalua lah, leh, Pak. Iyo, lah nyo paso dek apak kalua. Pak gaek ujian je. Ndak nak barubah-rubah, lah 8 bulan libur. Awas. Kalua, kayak aja. Dia abang di guru geledek. Indak doh. Tambah bodoh kami dek inyo beko. Tah iyo, gara-gara abang kalua, Pak. Jadi, urang baraja, kan? Kalua, urang lain mangawas ko. Salan se, Bang, taruih salan se. Jadi, urang balajar. Tapi, Bang, iyo emang salah. Lah tigo kali tingga kelas, ah. Udah tu je kau guru ni, bisa tingga ya, tenang. Iyo, caliak lah, Bang. Tigo kali kan luar arah. Itu dah jadi anu, Bang, untuak jadi guru nan cak. Hah. Duduaklah, Bang, muko. Ih, jadi lah. Kini bia den jadi guru lai. Ha, den praktek lah pajarang gaek tu, nyo baraja aku, ha. Ha. Ha, tu modal se tu. Wah, aneh bagi urang sekolah lah. Anak-anak, Mek. Anak-anak, ibo lah jantan. Ha. Tu modal angek lah tu. Panggia lah pulang sekolah. Kanai apo ko? SP1. Kain sarong lah nyo salam ko. Kain sarong. Baju tak tasobok. Ha. Kini kalau apak yang jadi guru, bebas. Nak main TikTok, nak follow Instagram, nak main Facebook, ah, semana murah, sembarang lah. Ko nak ka kantin, jan. Ko nak balanjo, bali goreng. 1.000 cieknyo, balilah. Ah, tu. Eh, babali lo tu, awak samo awak, ah. Iyo, kok kawan tu perai. Ka sekolah ka makan leh. Perai lah duo kutu rupiahnyo. Balilah 1.000 ciek, lanjo lah. Di bawah 1.000-nyo, siko 1.000-nyo. Cak siko lileh. Tak payah-payah lah. Dah tu, taruih lah. Mak, karak-karak lah, Mak. Hei! Mak. Oh, jadi iko karajo ang sakolah ko yo? Yo, badagok karajo ang di rumah sakolah yo, babaju idak, dak basobok baju nan cari patang yo. Yo lah mambuek mariangik anak dak ado lai. Nan kini ang pulang, pulang lah jaleh pulang. Mambuek mariangik karajo ang tu dak ado lai. Ih, tambah manis. Cak deh. Gibah sia sampai pagi ko? Susi. Si Susi, mama yo. Dah kira tak? Di mana kalua lu awak? Pak, awak baru sekolah lu mah. Eh, duduk dulu dah. Duduklah. Tapi cepat kalua ni. Tu nak kalua, Pak? Ya. Duduk dah. Ada, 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 ada. Nak aja, Pak. Nan kini, waang deh kalua. Mangacau ang lokal tu. Maksudnya masuk keluaran dia. Oi, iko karajo ang di rumah sakolah, yo dak jadi basobok baju ang doh. Karajo nan bagai-bagai nan ka jadi urang lah ang ko.